Howidere un schee, dass ihr widder do seid zu Minecraft Life in the Woods. Ich wollt bloß jetzt kurz erklären, warum jetzt nix kemma is. So jetzt mehr nix kemma is. Wahrscheinlich heit aa nix kommt, außer Minecraft. Erstens hat's bei Rise of the Tomb Raider irgendwie was zaut, wo irgendwie, ich weiß net, warum's do, als hätt ich do irgendwie was falsch geschnien oder so. Do muss ich nochmal heit anschauen. Und bei Portal hab ich auf einer Spur anscheinend gar keinen Ton. Ich weiß net, ob das bei der anderen Folge jetzt aa is, ich hoff mal net. Aber ich weiß net, warum das so is. Also lauter Chaos halt wieder, was ich extra wieder werken muss. Aber egal. So, dann gehen wir erstmal weiter. Gehen wir mal Aufnahme. Ich weiß schon gar net, was ich machen wollt eigentlich. Alter, das hab ich gar net gewusst. Kann mit dem da durchschauen. Zeigt das Wasser net an. Das is ja aa mal geil. Gehen wir mal um mich. Das wollt ich machen, gell? Das da hinten, da muss ich noch ziehen. Ja, super. Haben wir noch so viele Stämme? Oder haben wir die schon alle verhaut? Ach so, na da. Da haben wir ja noch. Da haben wir ja noch. So. Dann gehen wir mal hinauf. Dann schauen wir mal. So, dort braucht man auf alle Fälle was. Eins, zwei, drei, vier, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. So, jetzt war, glaub ich, da an dem Eck war ursprünglich mal einer Balken, aber der is schon nimmer dort. Deswegen mit dem jetzt einfach dort komplett durchziehen. Mit dem is neu weg. Weil wir sowieso irgendwie rein und rauskommen müssen da. Ja, so. So. Tut mir echt leid, dass ich die ganze Zeit so schnauf mit meiner Nase. Aber geht grad net anders. So, dann machen wir das da genauso. Sonst schaut's wieder doof aus. So, so. Genau. So, dann haben wir das Hauptding da mehr oder weniger. Dann tät ich mal sagen, wir machen da den um. Huch. Machen wir da noch. Da auch noch. So. Ich weiß zwar net, warum Ding net funktioniert. Die Animator hast schon. Da muss man noch mehr auf, dass wir das machen können. Gehn mer noch schnell uff, dass mer des ach noch fertig haben. Boah, jetzt hab ich schon gemeint, ja, schafft mer's net. So, einmal da. Und einmal da. Gut, dann haben mer da des. Dann machen mer da nochmal so. Bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam. Ah, da stehen noch die Bäume, gell? Stimmt, des hab ich ach schon wieder vergessen. Langsam wird's ja. So. Da macht mer einfach Glas eini. Tät ich mal sagen. Da macht mer noch. Da macht mer ach noch Balken eini. Dass es einfach schöner ausschaut. Sonst schaut's ja net schön aus. So. Gut. Dann brauchen mer die ganzen Carpenter-Blöcke, müssen mer eigentlich überall so hinziehen. Ah, unten. Ich glaub, ich unten ach noch net austauscht. Oder? Doch, die sind. Oder? Ah, die muss ich erst alle austauschen. Des is schon. Stimmt. Da hab ich schon weiter gedacht gehabt. Des is natürlich blöd jetzt. Da müssen da eigentlich noch net zu mit Holz. Warum is da Stor? Machen mer da mal schnell so. Es is jetzt ach viel mehr ein Infovideo als wie eine richtige Folge, weil ich einfach gar net die Zeit hab, dass ich jetzt eine richtige, schöne Folge mach. Ich will euch bloß kurz informieren, wie's ausschaut, warum halt nix kommen wird. Und ich halt ach da arbeiten muss. Des is halt des Hauptproblem. Da noch. Da noch. Dort. Braucht mer sowieso nur drei Holz. Drei Holz brauchen wir. Eins, zwei, drei. Huch. Warum hat's denn jetzt gehängt? Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Ah, des is ein normaler, gell? Ach, des hab ich ach noch net wieder umgesetzt, oder was? Geht aber jetzt normal schon wieder, oder? Des lasst mer aber einfach mal so. Da kann mer's schon wieder, da haben se schon wieder überall Gartensäulen. Aber sonst war des ja noch nirgends. Gut, gut. Dann schauen mer, ob mer so viel Carpenter-Blöcke haben. Denk mal net. Wo haben mer die gleich nochmal hin? Moment. Oder? Nein. Jetzt da nicht. Jetzt ach net. Da oben haben se. Ja. Warte mal, haben mer Treppen ach? Net, gell? Da machen mer erstmal bloß die normalen Sachen. Der kommt sowieso wieder weg. So, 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 so. Okay, da kommt's ja hin. So. So, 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 so. Okay, da nix hier. Weiß net, warum da eigentlich vorne dort is. Frag ich mich schon die ganze Zeit. Also reicher werd's auf alle Fälle. Hä? Jetzt wart mal, eigentlich gehört des ja dann da her, da und da noch. Das hab ich nie wieder gehabt, da wo ich das gemacht hab. Hab ich wieder net nachgedacht. Aber reicher werd's trotzdem. Der gehört ganz. So geht's. Aber das könne mer so machen. Und das da auch. Schaut nämlich net so tragisch aus. So. So. So, so. Den wieder weiterschalten. Den Scheiß. Zeigt er immer. Was wieder? Oh, Copyright. Das is wieder sowas. Okay, warum kann ich schon? So, so, so. Warum is jetzt da schon wieder? Boah. So. So. Wieder mal keine Schaufel. Wir brauchen schon Schaufel. So, das. Nehmen wir das mal raus. So. So, da haben wir natürlich Bohnenpflanzen, die wo wir jetzt nicht brauchen. Und ja, ich weiß, dass das nix, Ding. Dass das nix bringt mit Wasser. Mir is es egal. Macht man da jetzt dann auch Wasser her. So, den da noch weg. Machen wir da auch hin. Und unsere Rille her. Ja, der Balken gehört sowieso weg. Natürlich is wieder unser Ding jetzt hier. Ich seh grad, dass ich jetzt dann die Folge beenden muss. So, da oben. Das dauert jetzt wieder ewig. Außerdem hab ich gestern auch noch Probleme gehabt mit meinem Grafikkartentreiber. Das war's. Das ist mir jetzt grad nicht eingefallen. Ich wollt eigentlich The Forest aufnehmen, aber hat alles nicht so hingehauen. So. Das mach ich dann offline mal. Heut Nachmittag irgendwann. Oder auf Nacht, besser gesagt. Is bald schun nochmiddag. Also, schee, dass ihr da wart, ich wünsch eich noch en scheenen Dag, aa wenn heit nix mehr kummt bei mir, aber findt ihr ja genug bei mir. Also, habediere, scheenen Dag noch, pfiat eich.